Masaluma utawi padani perkara bahasani kang utus ing ingsun sapa Allah azza wa jalla bikakna minal huda saking pituduh wal ilmi lan ilmi iku kamasalil ghaisi lil kadiyo kaya iku lil kadiyo hujan al kasir kang lebat kang deres aso bakal menani apa ghais ardon ing bumi fakanat mongko ana iku mindah saking setengah saking ardon apa buatun ya tegalan luangan buah itu bagian mulai ajalin tantangan kau bilang kang limo posibuah almaha ing banyu paambatat mongko limo mongko nyukulaken posibuah alkala ing siket wal asoba ya tegese siket alkasiro kang akeh wakanat lan ono iku minhat tetep setengah saking ardun bukatun ono bagian amsakat kang neker apa sibuah alma ing banyu fanafa amokon paling manfaat sapa Allah azza wa jalla biya kelawan bukah annasa ing manusa fasaribu mongko ngombe sapa nas min hasaking bukah wasaqau lan padha minum sapa nas saking bukah wazara lan padha nandur sapa sinas wakana lan ono iku minha tetep sing saking adun apa taifatu ki'anin bagian pirang-pirang panggonan kosong cinta-cintaan latung siku kang ora neker apa si taifah ma'an ing banyu walatum bidulan ora nyukulaken apa taifah kalaan ing sikat sesamanya hidayah dan ilmu yang diutuskan Allah terhadapku. Saya diutus oleh Allah untuk menyampaikan hujan, untuk menyampaikan ilmu. Ini hujan sing nomor 3. Napa ngene irsalul rusul wa insalul kutub. Allah mengutus rasul dan memberikan kitab. Itu hidayah sing nomor 2. Nah, hidayah sing nomor 1 yaitu ilhamul fitri. Allah mengajarkan pada asal kejadian kita. Sik mulai lahir wis dikei weruh. Bayi wis ngerti tempat mimike. Bayi wis ngerti lek iki iso nrisike akhire ngisi nangis. Lek niru nangis. Wedhus iso ngerti di tempat mimike. Akhire begitu mana terus tani terus bareng goleki mimike. Niku ilhamul fitri. Hidayah yang kedua ifadatul qawi, dikasih kekuatan itu bacalah musam awal absor wal afidah. Nomor 3 dikasih hidayah nasbud dalail. Berarti nomor 4 nasbud dalail. Ini ku akal. Nomor 4 hidayah mulai model Imam Ghazali. Nomor 4 hidayah insalul kutub wa insalul usul. Nomor 5 hidayah kasful qulub anil asrar, terbukai beberapa hati dari siri. Kalau menurut versinya I'anatul Talibin gak menghitung. Yang pertama niku ilhamul fitri, tapi menghitungnya langsung hidayah niku ono 4. Yang pertama ifadatul qawi, yang kedua nasbud dalail, yang ketiga insalul kutub wa irsalul usul, yang kelima kasbul qulub anil asrar. Nah,
Makanya kalau kita katakan hidayah berupa Kanjeng Nabi diutus oleh Allah dan menurunkan Al-Quran versi hitungan dari Anatul Thalibin ini pun nomor 3. Kalau versi kitab Ihya Ulumuddin ini pun nomor 4. Hidayah dan ilmu yang telah diberikan oleh Allah kepada Kanjeng Nabi untuk diutus, untuk disampaikan, itu seperti halnya hujan lebat yang jatuh pada bumi. Nah, hujan yang jatuh pada bumi itu macam-macam buminya. Ada kalanya buminya itu bisa menerima air. Setelah menerima air akhirnya bisa tumbuh beberapa tumbuhan. Ini menggambarkan ada kalanya orang itu diberi ajaran ilmu dan ada buahnya karena bisa teles, bisa ada konek, ada buahnya sehingga bisa mengamalkan ilmunya. Nah, ada kalanya gak nyukul banyu, gak nyukul ke opo-opo, tapi air itu ngendeng, itu gak cukup. Namun akan digunakan untuk orang minum, akan digunakan untuk orang-orang yang memberikan minum, minumi pasakau itu ngombeni, sami bumbu pasakau ngombeni binatangnya dan menanam tanamannya. Ini menggambarkan ilmu yang dirinya tidak mengamalkan niku masih ada manfaatnya kepada orang lain sehingga orang lain bisa mengamalkan. Ya sih lumayan. Makanya sekalipun toh Anda tidak mengamalkan, tetap diwajibkan untuk menyampaikan ilmu. Lah terus bagaimana dawuh Allah? Kabur maktam indallahi yang taquluna ma la taf'alu. Lah ini juga memberikan warning, kalau cuma kamu nyampaikan saja, tidak mengamalkan, ini termasuk kesalahan besar. Tapi kamu tidak mengamalkan dan tidak menyampaikan, 2 kesalahan besar. Karena mengamalkan itu syai'un, menyampaikan itu syai'un. Dibandingkan senajan toh orang amal menyampaikan, ini sudah melakukan kewajiban satu. Mengamalkan, menyampaikan tapi tidak mengamalkan, tidak menyampaikan, melakukan kewajiban satu. Semuanya salah. Mengamalkan saja tidak menyampaikan salah, menyampaikan saja tidak mengamalkan salah. Sing bener awak iyo menyampaikan dan mengamalkan. Terus ada yang 3 belas. Gini ku. Pakana aku roy fatun gitu fatul kianin latum sikma latum bidukalaan. Dia tidak bisa menahan air, akhirnya bocor terus. Tapi tandus gak mengeluarkan buah, gak bisa mengeluarkan suket. Ya ben, berarti kita mengajarkan ilmu kepada orang lain juga seperti itu. Ada yang kau ajarkan langsung dia mengamalkan, ada yang kau ajarkan dia tidak amalkan tapi sampaikan kepada orang lain, ada yang kau ajarkan tidak mengamalkan dan tidak menyampaikan. Tapi kamu sudah menyampaikan. Ngoten mawon banyak. Fal awalum moko utekan awal iku zakarahu nuturaken sapa Kanjeng Nabi ing awal masalah ing kalam masal. Kalam masal itu perumpamaan pari basan. Contoh lil muntafi'i kedhi wong kang iso ngalap manfaat ilmi kelawan ilmu man. Ini ku setelahnya dikasih tahu terus bisa nyerap mengeluarkan buah, artinya mengamalkan imun tafa'ul bih. Wasani utawi contoh kang nomor loro gini ku tidak mengamalkan, tidak berbuah tapi bisa menahan air.
Iku zakar nuturaken sapa Kanjeng Nabi masalah ing perumpamaan paribasan linafi maring ilmu kang manfaat di maring wong liya senajan ora manfaat nang awake dhewe kaya gini lele. Wasali sudah kang nomor 3 iki jelas. Iku lil maklumi kedhe wong kang den aling-alingi untuk dirinya enggak dapat, lain orang juga tidak dapat. Min huma saking intifak lan manfaat. Dia awake gak iso manfaat, no intifak, tapi juga gak bisa memberi manfaat kepada orang lain. Wa qala sallallahu alaihi wasallam idza mata ibnu adam iqata wong niku wis mati putus apa amalu gak iso salat, gak iso poso, gak iso ngaji, gak iso apa-apa. Lane ketika kita sudah mati tidak bisa sholat, sholat niku hanya di dunia tok. Ketika kita sudah mati tidak bisa puasa, karena poso niku beribadah di dunia tok. Ora sampai dilakoni di akhirat. Jadi sing dilakoni di akhirat itu sing di bojo. Ngumpuli bojo niku di dunia ya terus sampai ke akhir. Kan itu kan tadi bojo di mana kan di mana. Berarti ibadah poso di kono iso enek. Poso. Nah gitu. Salat iso enek. Salat lek di bojo pangkat terus. Nah niku ibadah jenenge sing aran ibadah. Ibadah sing langgeng. Niki lek pun mati ra iso putus amali ilang salasin angin saking telu rupane ilmin yuntasarubi dan ilmu sing diambil manfaat apa bi ilmun al hadisan musnasirah hadis awalatin aku wasutakotin jariyatin tak ilmin yuntasarubi awalatin solihin yang ulah niki identik kali dari Allah. Gini ku laisal insani illa masa'a. Wong niku lek wis mati gak dapat apa-apa kecuali yang diamalkan. Gak bisa mendapat apa-apa, gak oleh apa kecuali yang diamalkan atau diberikan orang lain, dihadiahkan oleh orang lain. Lek haknya hanya itu saja, kecuali kalau dikasih hak oleh orang lain seperti kita di dunia itu tidak punya hak apa-apa kecuali yang sudah kita miliki, yang kita kerja atau diberi orang lain. Waqala sallallahu alaihi wasallam di adal utawa kang nuduhaken alal khair iku kafa'ilihi kaya dene wong kang lakoni khair ing dalem pahalane. Mulane ngajarkan sak jam lebih baik daripada ibadah 60 tahun. Dikarenakan ketika kita sudah mengajarkan ini pahalanya seperti halnya orang yang melakukan. Setiap kali dia melakukan kita akan dapat pahala. Setiap kali dia melakukan dapat pahala. Setiap kali melakukan dapat pahala, tidak putus. Dan pahalanya orang yang melakukan tidak dikurangi, tidak disudo. Jadi ini pensiun. Saya kembalikan kemarin tentang Fatihah mulai terus ditangno uang 1000 satu hari sampean soleh pilih Fatihah 17 nah 17.000 pintu petang ke 34 ini bisa umur misalnya sudah tahun lebih. Waqala sallallahu alaihi wasallam la hasada bukan hasud secara betul ora ini perkara kang patut dan kepingin iku maujud. Panjenengan enggak perlu ngiler. Pingin ngiler dolannya. Enggak perlu ngiler. Karena menginginkan sesuatu apapun yang belum kau miliki kecuali dua hal. Niki patut kau ngileri, patut kau ingini, patut kau mereni.
Mari niki mboten dosa. Niki jenenge kepingin ghibah. Sing dosa niku panjenengan menginginkan barangnya orang lain, nikmati wong liya niku ilang, baik pindah datang panjenengan utawa tidak pindah kepada panjenengan, niku sing dosa. Tapi nek panjenengan kepingin mendapatkan seperti dia, niku bagus. Namun bukan mengharapkan miliknya dia pindah datang panjenengan. Koncone ora bojo ayu, mudah-mudahan ya Allah kula baca bojo sing luwih ayu tinimbang tek kanca kula niku angsa. Niku gak asik. Arek muga-muga bojone kanca kula melok kula iki asuk. Kuwi dosa lek ngoten wae. Ora melok kula muga-muga bojone kanca kula ilang mati utawa apa niku jenenge asuk. Ngoten. Ila bisnani rupane rajulin wong lanang atahu kang paringi raja sapa Allah hikmatan ing hikmah. Ini ku ilmu sing yudrohu bil akli. Bahwa maka utawi ahad utawa rajul yang dihukumi sapa rajul biar lan hikmah wa yu'allim wa lan nerangaken sapa rajul ing hikmah masa ing manungsa. Sing perlu panjenengan kepingin iki ku siji dadi wong alim tapi sing menghukuminya berdasarkan ilmu, berdasarkan hikmahnya dan ia ajarkan kepada orang lain. Awake nglakoni terus ngajarno, Masya Allah. Niki makanya perlu kepingin jadi guru TPQ. Sing dhewe yo sregep ngaji Quran, gelem mulangi Quran. Kepingin jadi guru dinya sing dhewe niku yo ngamalke ilmu sing diajarno dan dia mengajarkan. Ini patut panjenengan kepingin. Nomor loro warajulin lan wong lanang atahu kang paring ing rajul sapa Allah malan ing bondo fasal atau mengko nguasakaken sapa Allah ing rajul ala harkati ngatasin ngentekaken mal tapi fil khair. Juga demikian kita patut mencintai seseorang yang diberi harta banyak yang dihabiskan untuk kebaikan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ala khulafai iku tetep ing atase pira-pira khulafa khalifah ingsun. Dia juga dalil enek khilafah. Di pengganti ingsun, khulafa ingsun niku Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Rahmatullahi utawi rahmati Gusti Allah. Jadi wong-wong sing ganteni ingsun niku akan mendapatkan rahmatnya Allah. Gila. Wa man khulafa uka. Sinten khulafa panjenengan Kanjeng Nabi? Napa namung Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali? Napa khulafa-khulafa ingkang dipun dilihaken kalian khilafatul muslimin? Oh dudu. Khalifahku iku alladzina wong akeh yukibuna kang demen sapa alladzina sunnati ing sunat ingsun wa yu'allimuna halan mulangaken sapa alladzina ing sunnati ibadallah pira-pira kawulane Gusti Allah. Lho niki. Mulane nek panjenengan kepingin dadekno khilafah, mendirikan khilafah, ora usah ngedekno wong liya, awake ae dadi khilafah. Loh, berarti khilafah pun jadi khalifah. Gini ku panjenengan seneng ngelakoni kesunatan dan mau mengajarkan kesunatan kepada orang lain. Namun ini orang yang mengajarkan kesunatan, melakukan kesunatan yang sesuai dengan kautannya. Apa? Gini ku orang yang tidak pernah meninggalkan kewajiban karena tidak ada ibadah yang setara dengan wajib, dengan fardu. Baru lagi kita lakoni kesunatan, tapi ini dalam kewajiban, ku golek kucing kelangan, delek golek upo kelangan, ambeng, kalian kelangan ambeng. Nah, mulai sing dilakoni, apa sing ditekanke fardu, terus sunate nggih dilakoni. Nah, wong sing
seneng nglakoni kesunatan fardine ditinggal iki min alamati riya, yakni alamati ora ikhlas marang Gusti Allah. Alhamdulillah bab taklim sing saking dasar hadis dipun mantun, sing Quran dipun sing hadis dipun tinggal asar niku saking hadis para sahabat lan hadis para apa niku namine tabi'in dawuhe hadis. Dan setelahnya ini baru kita berbicara soal inti. Ini berbicara soal ilmu yang makmun, ilmu yang mazmum, ilmu sing berduain, ilmu sing perdu kifayah dan sebagainya yang kemarin sudah ditanyakan tapi belum sampai. Ini masih setelahnya asar ini selesai. Nah, selesainya berapa pertemuan tidak ngerti kok bukannya. Pokoknya seperti selesainya itu baru kita ngaji ini ilmu. Sing niki namung mukadimah atau bahasane promosi. Atau pencitraan. Pun saking niki lek wonten sing ditangetaken monggo